baik na bongot kami tu tahun naik baru tahun 2022 on. Hodo na parorot kami ginasa pardalanan duat bulmit ni ngulu nami. Mga pilas ni roha doat arsak di tahun nasalku tahun 2020 sada. Dia puli hodo kami uju marsak. Ditukali hodo uju gale. Dilehon ho na tau hanguluan nami ganup ari. Sapala naung diluas ho kami madalani tahun 2022 on. Asi maroham Tuhan unang tulak kami. Todima madongani jala masuk-masuk kami. Parar mahami dohot huriam HKBP gabe pasu-pasu. Marhite hasadoni roha patupa pakobasion di parsaoran. Panidangion dohot ulaon asini roha. Lau pasangapon ho alai tarlu mobi pasu-pasu mahatam naung disaburkon tu huria turohan nami asa ari-ari lam dipai baru parohaon dohot pangoluan nami jala jakononmu hami bongot tu bagasan hangoluan na sora sudah di bagasan boar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kudul mau mari deh. Pangihon hamuma patiknya debata Ima sian Yohanes buku onom memuka sian ayat 20 sian. Dunginina Yesus ma mangalusi nasida hapor saya hamuma nasi nuru ni debata Ima ulawan lomo ni rohana Ima sahatna atong rapno gidogogo mahita tu debata lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Roma tu Jesus, Roma tibu, begi hatana jakon burju, narodo Jesus panguluho. Porsiahu pasailas rohatai muse molo iasian dosape saro mahita tu surgoi lau sonang madisi. Debata do manopalangit do tano do pangisina Ibana do namano parura do takadolo hajak-hajang aek dohot laut tau dohot tombak nama cayuli dungi ditopa majolmai lau mangarajai saluhut nasa tinopana dungi nunya dengan ida debata saluhut na tinopanai ima barita panopaon na pinatupa hata ni debata alai di laun-laun niari dung dirajai dosa rahani jolmai lam deak do hajaton diula jolmai disegai jolmai dirina sadiri parsauranna marado pondonganna jolma suang songoni akan atinopani debata
ala paihut-ihut lomo-lomo ni rohani daging, giot-giot ni rohani mata, dohot nama neak-neakon sinadongan. Tabege taida rata dopi pangorhorhon ni godang naing na sineagan ni penarkoba aka sahit-sahit ni masyarakat korupsi dohot lamna asing. Adong muse dolok na martoban suhul aek dohot laut na sumar mangalatap dohot lamna asing. Ale Tuhan asi maroham sesa madosa nami. Dulu mawono Tuhan bagi angguko rodo tua kadongan topot nangawon Jesus Tuhan bege anggukon rodo tua kadongan topot nangawon. Diajari jala dilehon hodo tiruan tuhami asa sada songon ho tu amai patuluson sakap ni amai dipatu toru ho dirim gabe jolma jala manaon na hacit pola sahatu namate tarsilang ima hapatarane holong naso haloponi naing songoninian utiruhami diparange ulau dohot parsaoran pe mamboan hati uron tuna holom apul-apul tuna marsak manukoli akan nagale mangurupi nadangol mandaoni na marsahit pasadahon dohot pardamehon jala sitidangi barita nauli hape jot-jot tarhirim ho maridahami asiroham Tuhan jakon mahami jala pai baru roha dohot pikiran nami. Hadapan mi oh Tuhan marsembahon saya siroham oh Tuhan jakon mawon Jesus Tuhan bege anggukon rodo tua kadongan topot nangawon. Naeng 2 tahun nema huadopi hami jolma dohot pangisi ni kortibion bodil covid 10 siaon mace jorbut papar horna tu parsikolan ni akadak danak parmuluan siapari parsaworan di rumah tangga dohot masyarakat lumobi ma torop na goan hosa dohot lamna asing sipata tubuh gagu dohot lomos ni roha nadeba gabe madabu tu pangujunan lumobi ala saya romu se varian naik baru adigan pemenak akan nama saon ale Tuhan asi roham unang loas gagu rohanami dia sini roham jala wasom usehon todim tuganup hami unang dililiani nafjat pikiran nami alelam sada rohanami pajojong hati goran holong dohot hasitongan Ganggu ni roha tading mai Jesus auro
Tangihon hamu mabaga-baga ni debata, taringot tu hasesani dosata. Mucat pe aka dolok, jala humutal aka robean, alai anggo asiasiku nasotupa mucat sianho, jala pada ni hadami aku, nasotupa humordit, ninna jahoba siasi rohai, hasangapon ma di debatan na digijang. Udul ma. Hatani debata nagabeturkuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Yesaya 40 memuka siayan adat sada ro di ayat itu. Alai anggon waeng songonon do hatani Jahoba sitopaho ale Jakob jala si jadiho ale Israel. Unang ho mabiar ayau do siluluhon ho nunga pola hujo buarmu au nakunaho. Ai molo di bolus ho aek, donganmu doau, manang ditaripari ho aka batang aek, dang ubangana ho. Tung surape mardalan ho di bagasan api, dang mosokonna ho, jala danggor bahenonan dilana di api. Ayau do Jahoba de batam, nabadia ni Israel si paluaho. Nung ngapola hulehon Misir bayan pardengkananmu, kus dohot seba sikatmu. Di bahena arga doho huida, marmulia jala au maka holongiho. Jadi hulehon jol masikatmu, jala aka bangso sikat ni tondim. Unang homa biar, ay donganmu doau, paroku ma pinoparmu sian habisaran, jala papungoku maho sian hasuduton. Dohonaku matu utara, paulak, doho tuda singna unang tiopi, togihon ma aka anakku siana dao, dohot aka boruku sian ujung di tanoon. Ganuk jolma naung mapaguarhon goarku, jalan naung hutopa bayan hasang apoku, naung hujadihon ro di naung di hubahen. Ido sahatna, martua do natumangihon hatani debata, jalan nau piopsa. Jesus do ale aleku so ada tudos di ale ale na sumurungi dia hasoloan di rohaku Tuhan haposaki si paluana mamor sando saki na mga puliau di sita ondoki mangurupiau di hagogotani Jesus do ale aleku so ada tudos bi ale ale na sumurungi dia. Jonjong am. Tung nasota di kono na di hapujunganau Jesus do haposaki di ngoluki nang roapi haba-haba manahop ngoluki ramotana dang marmarau disi nang pedi pangunjunan pujung sasadao Tuhan Yesus dona margogoy hona
tidakon maha porsiatoi songon nahina tidakon idongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah natumo palangi dotan au porsia iman tubuh Maria nagabe-gabe serta di perbadia adorang Yesus Ido tuatan natumo bernit di pauman 100 nama datar pada wilayah mampu masuk natuat bumotoru dung di tangan namulak mangolu dari pataluhon nama naik tu surgo lahu ulisian di debata Jehovah nama naik pargogona suatu dosani disimai banapai mamulak sogo tu tanoon mangulu mihalak nama mulu do nama te au porsia di perbadia jala ada musa dahuria nabadia huria atau panihalak Kristen akan nabadia doa biasa sana dosa doa diatai nama do mulak mengulus sogot bagian halak nama te doa yang ulung sudah amin dun hamu tabege ma tik tik di huriata Tikting di Huriata, Minggu tanggal sia Januari 2022. Na parjolo, sadarion ima Minggu parjolo dung pinonias doho topik Yesus anak ni debata. Na paduahon, tikting naing marbagas, tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason mah goar, Julius Caesar Panggabean, anak ni Amata Maringan tua Panggabean. Tubuh ni Inata Amelia Ratna Boru Tambunan. Alamat Jalan Kepodang Raya Blok K4 20 Sia Sektor 2 Bintaro Jaya. Huria HKBP Kebaran Baru Resort Kebaran Dot Orwana Goar. Anastasia Angelina Boru Napitupulu. Boru ni Amata Hadaria Napitupulu. Tubuh ni Inata Jenny NO Boru Nababan. Alamat Jalan Guru nomor 86 RT 006 RW 02 Lenteng Agung. Huria HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan. Pamasuon di hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022 pukul siawib di HKBP Kebaran Baru Resort Kebayoran. Napatuluhon kebaktian awal tahun Manangbona tahun gereja. Sadarion Minggu tanggal sia Januari 2022 pukul 8 WIB di Patupa Huriado Parmingguan Bona Tahun HKBP Kebaran Baru diuduti launching orientasi pelayanan HKBP tahun 2022 Ima tahun Hasadon Niroha Napa Opaton Bona Tahun Sektor di hari Senin tanggal 10 Januari 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriatado Bona Tahun Sektor Saroha diuduti acara pabor haton pendeta Timbul Sitanggang dohot keluarga diuduti acara pangoprion tu keluarga situa Turman Simanjuntak Boru Rumban Teruan si ala marujungolu si matuana amang BE si hombing maringanan di serbagunaa dohot marhitezom Palimahon Family Gathering Sektor Sion di tanggal 15 sahat 16 Januari 2022 di Patupa Huriato do Ima acara Family Gathering Sektor Sion namang ringanan di Villa Gemala Puncak. Paunopon pemberangkatan dan pelantikan pendeta resort. Marhite Naungro SK Mutasi Nipandita Resort Pendeta Timbul Sitanggang MTH Tu HKBP Depok Timur Distrik 28 Deboskap Dohot Pendeta Liston Butar-Butar STH MA Gabe Pandita Resort di HKBP Kebaran Baru Si alani acara serah terima pabor haton dohot pagojakon Pandita Resort Kebayoran Ima Tajaha di Warta Cetak Napa pituhon, selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot ulang tahun Ari Parbagason.
Parhalado dohot ruas ni Uriata pasaton selamat ulang tahun di area hatu tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas di Huriana tubuh manang barbagas di tanggal sia sahat tu 15 Januari. Saitu hatta mana mama sumasu. Molotung adong ruas ni Huriata nahaso tarsurat dope guarna di tikting na ulang tahuni di Paboa ma tuganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Na parpudi aka tikting naso dinahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha songoni masahat tikting di Huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manangyok konitu joloni tuhata. Orientasi Pakobasion HKBP 2022. Kuriani Tuhan Yesus, sahat mahita tu Pakobasion, tahun Pakobasion naik baru, tahun Pakobasion ni Kuria tahun 2022, sinundangan ni hatan di Batang, dan yenet siang 2 ayat 2, asa saroha sa pikiran maamu. Alani mangasahun gugu ni Tuhan Yesus Kristus. Napi nasahatna tu Huriana. Kuresmiho kami ma jala tacanangkan ma nang di resort Kebayoran. Tahun orientasi pelayanan di tonga-tonga di Huriata, tahun kesehatian. Asa sudi aka program naung taputucon ruas rap dohot parhalado patu pahoni di bagasan lasniroha di bagasan hasadaun saroha sapikiran bahen sangap di goarni debata terus mima tacanangkan. Logo dan keterangan orientasi pelayanan HKBP 2022 tahun kesehatian. Gambar dunia melambangkan visi HKBP, yaitu menjadi berkat bagi dunia. Jaring-jaring pada bola dunia melambangkan bahwa di masa pandemi ini era digital hadir di tengah masyarakat. Kondisi ini telah membentuk pola kehidupan baru dunia, tidak terkecuali kehidupan bergereja. Di sisi lain, digitalisasi membantu kedekatan antar umat manusia. Salib berwarna ungu melambangkan bahwa kesehatian sepikir adalah suatu kesatuan yang berporos hanya kepada Yesus Kristus. Dalam pada itu, hanya Yesus Kristus sebagai pusat kesehatian. Warna ungu pada salib adalah warna kerajaan, melambangkan Yesus Kristus adalah Raja dari segala raja. Gambar tali yang melekat di salib melambangkan tali kasih Kristus yang mengikat orang percaya untuk saling mengasihi yang tidak berkesudahan bagi kita umat manusia. Gambar cahaya di salib melambangkan kasih Kristus selalu menyinari kehidupan manusia. Tulisan Filipi 2 ayat 2 merupakan tema orientasi pelayanan HKBP tahun 2022, yaitu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Burung merpati melambangkan Roh Kudus yang selalu setia, sabar dan lemah lembut. Burung merpati juga melambangkan nilai-nilai pelayanan HKBP, yaitu pelayanan. Pelayanan HKBP dalam mengabarkan Injil kepada yang belum mengenal Kristus
dan yang sudah menjauh dari gereja. 3 orang manusia melambangkan saling mendukung dalam kelebihan dan kekurangan, namun tetap dalam satu tujuan. Kaum difabel sangat perlu kita perhatikan di dalam pelayanan HKBP. Semua gereja HKBP dianjurkan agar mengutamakan kaum difabel. 8 ikon manusia memakai masker melambangkan sikap sehati, sepikir dalam satu tujuan melalui kebersamaan dan kepedulian terhadap sesama. Dalam situasi pandemi saat ini, kita dituntut untuk harus hidup berdampingan dengan pandemi COVID-19. Dari gambar tersebut, kehidupan kita diwakili oleh 8 ikon manusia yang memakai masker, yang dalam kebersamaan dan saling peduli satu dengan yang lainnya. Kita hidup dalam pengharapan bahwa kita bisa hidup melalui pandemi ini bersama-sama. 8 manusia dalam gambar tersebut juga menggambarkan kehidupan jemaat HKBP dalam menjalankan 8 misi HKBP, yaitu menjadikan murid Kristus pelaku firman. Antara lain, 1. Beribadah dan bersekutu. 2. Mendidik jemaat. 3. Mengabarkan Injil. 4. Mendoakan dan menyampaikan pesan kenabian. 5. Menggarami dan menerangi dunia. 6. Memilihkan harkat dan martabat orang kecil. 7. Kemitraan. 8. Mengembangkan penata layanan. Gambar lingkaran yang berisi 3 warna yang bertuliskan koinonia, marturia, dan diakonia melambangkan tritugas panggilan pelayanan HKBP yang merupakan wujud tahun kesehatian dalam pelayanan mulai dari pusat, distrik, resort, dan huria. Tulisan dalam pita berwarna biru melambangkan sebagai tanda pelaksanaan pelayanan di tahun 2022. Warna biru melambangkan pelayanan gereja HKBP yang berkesinambungan setiap tahun. Tulisan tahun kesehatian melambangkan sikap kebersamaan dan kepedulian di dalam persekutuan, kesaksian, dan pelayanan HKBP. Tahun kesehatian mempunyai subtema yaitu mewujudkan kesehatian dan kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bangsa. Songonima nakin hatorangan ni lubung, jalalau songonima gudang ni akasi ubasan, laos di bagasan ni gudang ni akar ragam na mungkin ikon adupan ni huriata, lau pasauton ulau ni, apalagi dina tadopi-dope nang odam-odam ni bodil virus corona, tung holan hasadaudo, sesongon na didok ni halak bataki, tapak na do tazomna, rim ni tahi do guguna, jala disodangi mai marhiti barita nauli, saroha sapikiran mam, ido gugu dihita, laho pasauton ulau ni, atong sude mahita marhatopoton, jala mangidohon tuadupan ni dibata. Tuhan patau pargugui hami mangulahon ulaun hobar tu lomo miroham. Amen. Hujo hamima aka yanakon perwakilan ni huria nalau majalo buku program naikon si ulau nokta di tengah-tengah ni huriata perwakilan matulu halak duksi-duksi pul parmingguan anon bui mata jalo yang melalui situata Roma 7 ama mewakili ama Richard Todung Hamonangan Site, mewakili Ina Inang Nyonya Yanti Marbun Simorangkir, mewakili remaja Ezekiel Tanggunan. Hamudo lambang manang perwakilan nih sudi ruas nih huria na met satu nama godang
Molo sahaton Tuhamna sahat ma tu sude ruas ni kuria Sana siapa? na met sahat tu nama godang Siapa yang paling sia alani margugu ma nang kuriata di pasu-pasu tu hatta mahmu. Burhat mamu bari tahun mai tu sudi ruas ni kuriata ulak mamu di bagasan dana. Masuk lagi. Tong tatanya kun mohon pinang rumah tu namambuan tangiang pangudian rumahmu tu julu. Tapasada marohatta martang yang mahita. Jahoba debata nagok asini roha. Nasokal jalana marmulia. Nabadia. Pargogo nasohatu dosan. Diramoti hodo ngulunami Tuhan dinamadalani tahun 2020 sada naung salpo. Boy hami tolhas tu tahun 2022 on. Tungpe masa marudlak soring arsak nang las ni roha. Parsahiton nang hahipason. Udan nang las niari songoni nang akadasing nai. Alai dia jari hodo hami Tuhan totong madok muliate di ngulu namion. Madok muliate hami Tuhan. Dia pala bonani tahun ni parhuriaon di tahun 2022 on. Na pinatupan ni huriam HKBP Kabar Baru. Tuhan debata nami sipata tung lomos do rohanami madalani ngulu namion dinamasa parsahiton COVID-19 na dilia portibion sipata lomos rohanami marsak jala maras rohanami madalani ngulu namion tungpola adong na aguan hosa terjadi stagnisasi perekonomian nang hamaolon di pamarenta. Songoni nang akan asing nai Tuhan asi maroham di hami akajolma natino pamon. O tapi ba pademak ma padao ma COVID-19 ya lia portibion terlumobi di hutan namion di negara Republik Indonesia. Jahoba debata nami marhaposak tuhodo hami Tuhan. Porsea do hami dang adong naboi masa ia sosian pamoto amu. Alani asi maroham di hami. Muliati Tuhan nunga mardalan dengan rapot huriani huriamon
nasongon landasan program nalao sidalanan nami di tahun 2022 nanaing roon. Ipe Tuhan, homa di julo nami, aida ngadong naboy terlakahok kami salakka nature ia somardong atoko. Diaka program-program ni huria, asa homa Tuhan, na mangalehon hikmat parpinotoan songoninang kepemimpinan di aka partogi nami. Gudang do Tuhan program-program naung dicanangkan HKBP pusat ima songon tahun kesehatian. Asa sehati sepikir kami jala saurdot di akka ganup parsauran nami. Tuhan, tuhoma di pasat kami sude akka program nasian pusat sahat tu huria-huria. Tuhan di bata nami, dia pala tikyot Tuhan totong buanon nami negara namion, negara Republik Indonesia. Partogi nami Presiden Joko Widodo Maruf Amin. Songoni nang menteri jajaranna aparatur negara. Saluhut Tuhan sian tingkat pusat satu tingkat daerah na paling terpencil di daerah. Pakai manasida Tuhan gabe ula-ulam asa totong nasida boy mangulahon hobartu aturan naung di garis sonni negara namion. Asa tupa kesejahteraan di seluruh rakyat Indonesia. Sok songoni Tuhan huriam HKBP Kebayoran Baru. Uluan nami amang padita nami. Dinaung di jalon nasida, SK nasida nalau perpindahan tu Depok Timur. Ipe Tuhan totong pasaton nami tu tangamu. Asa homa Tuhan na mangaramoti, nama parguguihon na sida di ulahon na. Soni nang padita namin na naing baru rope Tuhan. Asa homa Tuhan na mangaramoti, na mangalehon hai pason, mangalehon bisuk, di na manguluhok kami ruas ni huriam. Soni nang ruas ni huriam pe Tuhan na adong di sektor-sektor, sektor Saroha, sektor Sauduran, Sion, Godung, Marsada, nang Satahi. Sian danak sahatu naung lansia, tu tangamu matuhan hupasat tami. Pos doroha nami, tau nadinggan jalalas ni roha do jalon nami, molo sian asini roham diloko dihami. Tunggodang situtu si paidon nami sian julum Tuhan, pasikop mapangidoan eleh-elek namion, holan mangasahon guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Martangiang hami tuadopanmu. Amin.
sini roham hupuji Allah ho manobusau di paias horohaku gabe soranganmu au ingananmu rohanami tondi mi manggohi pakedohon golunami gabe ula-ulami. Sai ramuti marohaku asaboy gohanmu au sai mabor mapasu-pasu nang marhite sianau ingananmu rohanami tondi mi manggohi pakedohot golunami gabe ula-ulami. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus dohatai. Amin. Uriananya sian di Tuhan Yesus oma jami taparkudi sian hami songon paditaresot di tonga-tonga ni Uriata dia KBP Kebayoran Baru minggu narong Ojak Mahami sebagai padita di Depok Timur alani toktong mahita marsi tanyangan marsi horasan di bagasan dame dot las di roha hobartu orientasi tahun pelayanan di Huriata di bagasan kesehatian saroha sapikiran. Alani di minggu tasadarion minggu naparjulo dung Epipanias tajakon ma barita nauli nanienet sian Evangelium di Lukas bindu tolu ayat 15 1 ayat 10 pitu dungi diuduti musian non sian ayat 20 sada dohot ayat 22 hujahama di tonga-tongata songonon ma di dok bisi tapar rohaon laos tapayuti hutma managam-nagam do bangsoi diri pubedo di bagasan rohana taringot si Johannes atik BH Kristusi ibana gabi dia lusi si Johannes mana sida saluhutna audo tutu madidion hamu dot aek alai naroma nagumogo sianau na hurang tamaduau makar hari tali sipatuna di dihonon ni ido tuhamu tondi parbadia dot api di tangan na do purpuran payason nama pardegian na papungon na do eme na tusopona alai tutungan na do hurakam tu api na suramitop alai wujud tardidi na toropi salhutna gabe dohot ma Yesus tardidi jala dina martangiang ibana mukap malangit jala mijur maton di parbadia tu atas nama rupa songon darapati jala masa masuara sian gijang songonon hodo anakku haholongani lomodoro haku diho imanggo sahatna uriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus saat sitongna molotajaha bindu toluon sude mulai sian naik sada lauma musetong rohata tu sada pesta na baru pe ta halacon ima pesta hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus jala memang molo tapa masai
macai jarang manang hampir dakya tarbigi barita taringot tu si Yohanes nagabe patujulu manang sitotas nabur dalam haroron itu hatai. Nah selalu terdengar adalah malaikat Herodes, bahkan mungkin gembala dan nasing. Ala yang go Yohanes ini sangat jarang. Ala ini memang di bagasan perdalanan ningoluta aka sitotas nabur manang si ukap dalan jujut do jumului mengadupi hamaulon di tonga-tonga ni hamaulon. Puasa memang natongon mengadupi hamaulon do bangsoi. Ima bangso Israel natongon di bagasan parhatobanon, di bagasan ketersiksaan. Puasa nasida di parhatoban, puasa adong manusia memperhatoban. Kenapa mereka dijajah, kenapa mereka diperbudak, dan kenapa pula ada manusia yang mau memperbudak. Ini ada situasi nama cemaul. Dan tentu sahali di bagasan situasi nasusongoni tidak sesuatu yang mengherankan. Molo taida macai kental parbulak-bulakon macai kental pengelompokan. Alani gabi mandi pangmadau ajaran ni Kristenotai namandok hakolongi dongan muncul mah. Kenapa? Sesungguhnya perpecahan tidak akan terjadi, kebencian tidak akan muncul, parhatobanan tidak akan terjadi, penjajahan bahkan juga tidak akan terjadi kalau kita mau memperlakukan sesama kita sebagai sesama, sebagai diri sendiri. Itu kan? Tidak akan terjadi. Misalnya molo huboto do ikon manginum air do asa manang ikon minum do asa mobun uas niba holan na di iba do pinatio aihon alen adongan nilai Tuhan kan waktu melahirkan kebencian kan. Kalau hanya saya yang butuh air yang bagus, lalu mata air yang lain untuk teman kita kotori, maka teman itu akan marah dan benci. Maka teman itu akan melakukan perlawanan. Dan ketika melakukan perlawanan, saya juga harus membela diri, maka di sana terjadilah perseteruan. Odo nam maul jala mo marhite perseteruan on moloro adong nanaeng melerai manang mengatakan unang songoni jut maun gabi mengadupi hamaulon. Buasa aini rajuman kau prodibana baho prodison ode prodisan. Lalu pertanyaan, adakah di antara kita, manang di antara na berseteru nagin, mereka tidak mempertahankan kepentingannya? Maka alanima, ima parbueni dosai. Jalan macam mauldo adopun ni aka na sitotas nabur manang sitotas dalan laho paturehoni. Itu asa molo diberek kamu ala adong macam katakanlah pengadilan selalu akan dihadirkan saksi untuk mencari kebenaran-kebenaran yang bisa menjadi dasar pertimbangan untuk memutuskan satu perkara. Maka ala dibutuhkan do hasitongan jala sangat dibutuhkan kesaksian nadingganon. Itu asa anggo jolma naneng bersaksi di tonga-tonga di hangudot tahun jumolo don disumpah. Ala itu tuh nang kesaksian ope tong dope dibagi.
saksi yang memberatkan, saksi yang meringankan. Itu nama saya di Portugal, dia lumlam. Molo di pamasa terusi manang terjadi pembiaran, memang pada akhirnya sesama manusia akan saling membumi hanguskan. Kekacauan adalah satu keniscayaan. Alani Roma Tuhatta diidamai di Tongosma Naposona, di Marhite Johannes, di Suruma Laho Pabotohon, naing rona ma panondangi. Maka Allah sendiri yang harus bertindak. Itulah disebut Allah yang menjadi manusia. Tagan soroi bana tutonga-tongani hasianganon Roma patujolona. Imana jut tadok suara na jauh-jauh di halongonan naman jauhon. Paubahamu ma rohamu. Berubahlah. Akan sangat sulit kita melakukan program saroha sapikiran molo adong nama buan rohana sabing. Manang adong kelompok saya holana marroha-roha. Anggo di huriata, apalagi molo di parumah tanggaun, hona siasat gereja do molo akal halak naulo marbagas roha-roha. Ya kan, mangalau si aturan doi. Jadi alani kelompok pedang boy marroha-roha. Manang molo adong holan pikiran na. Holan saya ditanghiulan na pinikiran na ina jago. Adong do beberapa pemimpin di tonga-tonga nih hasianganon manang di tonga-tonga nih kumpulan gereja selalu merasa senang dan bangga kalau ukuran keberhasilan di tonga-tonga nih perjalanan kepemimpinannya hanya uang. Tidak hamuma. Tikina jolo marutang do punguanon sekian juta. Ale dungaun wae ngau papungu sekian juta, ngajago be uriata. Ngajoge be punguanon. Kan gitu. Tujuluanon dang marsa behamu. Ala boha anu ngadong uang. Apakah benar damai itu bisa dibeli? Apakah benar hanya uang ukuran kebaikan di tengah-tengah di satu kumpulan manusia? Padahal uang itu adalah akar dari kejahatan apabila kita cinta uang. Itu kan? Yang perlu adalah perlakukan sesamamu bagaikan dirimu sendiri. Baik kok kamu betapa segani rumah tangga, molo dipikiri suami. Yang jelas saya kasih uang belanja kepadamu 10 juta. Kau kurang, katakan. Nih 10 juta lagi. Saya bisa bebas kemana-mana. Dan lain sebagainya. Ini enggak benar. Apakah kebahagiaan kita harus kita ukur dengan materi? Apakah ada kebahagiaan yang bisa dibeli? Kebahagiaan yang bisa dibeli adalah kebahagiaan yang semu. Damai yang bisa dibeli adalah damai yang semu. Kasih sayang yang bisa dibeli, kasih sayang yang semu. Penuh dengan kepura-puraan, penuh dengan kemunafikan. Alani suara naman jojo di halongaon ini mendok pau barohamu. Laos leok kamu madirimu. Dididi. Dibaptis. Karena barang siapa yang percaya tetapi dia tidak dibaptis, maka dia tidak menjadi warga kerajaan Allah. Alani gabi suara na jojo di halongani na penuh karismai, maka Yohanes mengalami banyak tantangan, ya kan? Karena ada banyak orang yang asik dengan kesenangannya. Karena ada banyak orang yang tidak mau dikoreksi.
Karena ada banyak orang yang mengatakan bahwa dirinya yang benar, rohanya yang benar. Ujungnya manangise na mandok mabubau, manangise na mandok, berilah dirimu untuk dibaptis, berilah dirimu untuk disatukan dengan Tuhan. Dia akan marah. Marah. Yohanes sampai pada ujungnya dia dibuang ke Patmos, bahkan kepalanya dipenggal. Ada kos yang luar biasa mahalnya untuk menyatakan kebaikan dan kebenaran. Alani di tahun kesehatian ada kos yang sangat mahal yang harus kita pertaruhkan kadungan. Ikon rade hamu, ikon rade kita, ruas rabdot para ladu rade, menjatuhkan keangkuhannya, menjatuhkan kesombongannya dan keakuannya. Allah sa roha sa pikiran. Satu hati, satu pikiran, satu tindakan, satu perbuatan. Bersama-sama kita melakukan untuk kemuliaan Tuhan. Memang gereja kita berani membuat temaon ala nunga di ida. Macai gudang ni hamaulon ni di tengah-tengah ni ngulut tahun. Adu potta do marmaran virus corona. Tak ado pido pergaulan bebas. Tak ado pido penggunaan narkoba yang sembarangan. Tak ado pido nang akayana kota na begal. Tak ado pido nang akar ruas ni huriatan na gabe ujung na pergi meninggalkan huriana. Ini kita hadapi secara bersama-sama. Bagaimana menghadapi ini? Maka yang kita butuhkan adalah perubahan. Apa yang perlu kita rubah pertama sekali? Sasitongna yang perlu kita rubah itu pertama sekali bukan soal agenda kamang. Dan soal tata ibadah kainang. Yang mau kita rubah pertama sekali adalah sikap kita. Perilaku kita. Berhentilah berbuat tolak ukur. Au nungahu patuduhon kesalehan Tuhamu asal. Kesalehan yang bagaimana? Kesalehan yang saleh atau kesalehan yang tidak saleh? Yang dibutuhkan adalah bagaimana kita sebagai anak Batak. Songon ina Batak, ina narajamahamu, ina namalo. Marpahayan raja. Bertutur kata raja. Baik udah. Jadi unang be songon ina natilham. Rajama. Berpakaian baik. Berbicara baik. Unang tilhang, unang panuit-nuiton di Batu Hamudo. Tuit sitara tuit, molo tuit buruna mago do nang gula-gulana. Jadi mari kita berubah. Aka amana raja. Molo diso amana raja, amana boy gawe memimpin, tidak hanya memimpin diri sendiri tapi juga boleh memberikan contoh dan teladan yang baik bagi anak kon. Jadi molo dilihat kamu teladan yang baik di tengah-tengah ni anak kota, laumar minggu, kita sediakan waktu, kita belajar bersama dengan dia. Bagaimana mungkin anak kita itu pergi kemana-mana? Alai selalu kita mengatakan, kita sekarang sudah kalah dengan teknologi. Sudah banyak sekarang jajan di sana sini. Kalau kuat fondasinya dia tidak akan kemana-mana. Benar? Kalau kuat fondasinya. Kalau sudah sejak awal kita perkenalkan Kristus dengan cara kita kepada anak kotai, dia tidak akan kemana-mana. Iya kan? Tapi kalau kita juga terseret dengan mode, terseret dengan berbagai macam hal, nah pada waktu kita satu hatai, maka dia juga akan terseret karena contoh manang
pengajaran yang paling masuk itu dimulai dari keteladanan. Apa yang dia lihat pertama sekali. Dia lihat dan dia lakukan. Molo naing dengan partamuin di tengah-tengah ni hita, molo neng mangan pe hita harus tertib. Bagaimana kita supaya tertib makan? Tuan ni maro adong pesta hawan koronaon, kue bigudang halak pesta marna si kotak. Jadi dang gudang bebolong si panganon ni. Buasa ikon kuman, buasa bola ikon virus. Nah boleh memaksa kita untuk tertib makan. Nah ini harus kita rubah. Alana jangan-jangan kita sedang dimarahi Tuhan. Baik kamu macam sadia godang dosa di kita. Mau tak dikimar pesta kita godang di pasu-pasu na bolong. Si pananon na bolong. Apa godang halak na turaparo. Roh kita turtapapida dolo imun dolo tolong tu piring tak. Iro kan? Hape na tapangan otik di pudita gabi aturaparo. Itu dosa siapa? Itu dosa kita. Jangan-jangan Tuhan marah. Ya kan? Alania kadongan. Mari kita lihat bagaimana juga Yohanes. Songon sitotas nambur di bana. Godang matong na porsiatong di bana. Godang di padi di bana. Alai ida utama muse. Orang yang populer. Seorang yang sudah ditokohkan. Dia juga terjebak dalam satu pencobaan. Yang terkadang sulit dihindari. Ada pepatah mengatakan molo nang ido musikap ni sada halak manang sifat asli ni sada halak leon mahuaso di mana dengkat do ibana memakai huasoi manang gabi terjebak baru ibana tulomolomona itu akan terlihat alai anggo Yohanes dina disukun halak ai hodo Mesia sih ai hodo nanaing Roy ai hodo si paluai. Suatu tindakan kerendahan hati yang menjadi tiruan dan sangat fenomenal. Ini yang harus kita lihat di do ibana. Moloau aik do hubain mandidio kamu. Nadipudiku naro. Imana gumogu na semangat sianau. Jalan memang secara dogmatis. Teologi dogmatis mengatakan tidak ada lagi yang lebih mulia daripada dia sang pencipta. Ya kan? Tidak ada yang lebih mulia lagi. Kemuliaan yang ada di tengah-tengah dunia ini selebih banyak kemuliaan yang dibuat-buat. Kemuliaan protokoler. Gitu? Boido jago sada halak. Kira dipermuliakan karena protokoler. Untuk menemui bana, Rom saja tua judanda, ketuk-ketuk. Udah mau ketemu bapak ini, udah ada janji. Belum ada janji. Go pulang, bapak lagi sibuk. Ya kan gitu. Bahkan mau ada janji pe, alaso mungkin uang keluar naik si topoton, bilang bapak lagi sibuk rapat. Kan gitu kira-kira. Amang si tua monang tiki bupati hadur dari bana songoni. Kan gitu. Berapa lapis harus ditempuh kan? Itu kemuliaan protokoler. Jago mai daun, halai saihira na jago. Kan itu? Saihira na jago do ala memang satokin. Kalau saya periode do 5 tahun bung sirugi. Barapak jadi rakyat biasa, barapak bar minggu mai tarapak bar sermon muse. Kan gitu kira-kira, hati abang ade. Nah, inilah kemuliaan yang dimulia-muliakan. Padahal Allah sudah memberikan kemuliaan itu kepada kita. Di topa ibana kita. Tudus turupa dohot pangalahot tak. Pangalaho, di tudus turupa dohot pangalaho di debata. Dia sudah berikan kepada kita kemuliaan itu. Alai hurang lobe. Gabe ta mulia-mulia humma. Tabahin protokoler. Dot naso perlu dot lain-lain. Satu hal yang sangat luar biasa yang menjadi tiruan bagi kita saat ini. Jala omma gabe dasar di hita lau mengulahun ulaun tahun kesehatianon
dia tidak mencuri kemuliaan. Dia tidak mencuri itu. Aidido ibana dang hawe. Na sumangat na mumogo sianau ima nama didio kamu marhite-hite ton di parbadia dot api laho makar hari si patuna peau dang tamak. Bayangkan hanya membuka kaos kakinya saja saya nggak layak. Wow, itu kerendahan yang luar biasa. Coba bojolo hamusyak kita on. Disuruh kita lau membuka sepatu di dongan. Balak hutipal hudah tupak makan mini keninda lo kan. Enak aja loh, emang siapa loh kan gitu. Kecuali kalau dia sakit. Manang baru tabrakan kan. Badir masalah sabui di bahan pen tepat non bayi buka. Ale mulai dalam kondisi biasa-biasa di jadwal hamu sada-sada lau membuka sepatu bah. Ini enggak benar kan gitu. Tapi Yohanes mengatakan saya bahkan membuka tali kasutnya juga tidak layak. Siapakah itu? Dia yang di belakang saya. Nah, dung tahatai nakin sudi halum lamon di Portibion. Maka tibalah kita di ayat 21-22. Dung tardidi jolmai sudi, Yesus pe tardidi ma. Allah yang menjadi manusia, songot dia hajolmoni, dia datang. Ada orang untuk menjadi warga kerajaan Allah, dia harus baptis, Yesus baptis. Itu membuktikan bahwa Yesus, Allah yang menjadi manusia, bukan Allah yang bertegangan tinggi. Bukan Allah yang jauh dan yang di mana-mana, dia bukan transenden. Tapi dia sangat imanen, dia ada bersama dengan kita. Allah yang turut menderita dengan kita. Di paida-ida ibana ma kekejaman ni Portibion, jala didai ibana kekejaman ni Portibion. Dirasakan ibana kekejaman jolma pardusai. Alani sadarion. Nungga di papatar di bata. Dirina marhiti Yesus nagabe jolma. Dina ukap banu agi jangi Roma suara mandok anakku doho. Jala lomodoro aku midaho. Sadarion hata idada holan tu Yesus Kristus. Yesus lo mandoki tu hita sudah namandok anakku doho. Lomodoro aku midaho. Alani ho roau tutonga-tunga ni hasianganon. Patu pahon hasesaan ni dosa. Alani pada kamu magicang di roka. Itu kan? Berubahlah dan perlakukanlah sesamamu sebagai sesama. Ido nana yang dohonon diturpukon. Ketika Allah memperlakukan kita sebagai sesama, maka panggilannya adalah perlakukan sesamamu itu bagaikan sedirimu sendiri. Hanya itu cara mendapatkan damai sejahtera. Hanya itu cara untuk memerdekakan kita dari cengkaraman sibolis. Martua mahamu. Alani huju hami mahamu, husapa hami hutangnya ko kami akadongan nami. Natongon di bagasan parsahiban. Sahat do barita nauleon nang Tuhamu. Rodo tuhatai manopot hamu di bagasan Yesus Kristus. Lau majama pamatangmu nang todimu marhite-hite todina badiai ai tangan nai do dagok waso alani malumma pakilalan muna neang madihilalahamu amang bicar marpaung inang samora simanjunta silitonga David Sinaga, amang birong tambunan, natongon, hurida hamil sontong, sedang merayakan ulang tahunnya. Selamat ulang tahun dihala amang birong tambunan, sehat maamang rap dohot inang birong tambunan boru pardede,
Wilfried Hutagalung, inang rotua simorangkir siahan, situa Martina panggabean siahan, tuhatai namanesa dosa muna, di lehon haringgason, di lehon hahipason di daging nang todi, Eva Simanjuntak Manalu, Yurna Hutagalung Siregar, amang sagumani lumban tobing di sudea ka pergumulan muna, tuhatai nama jama, nama dongani, na padaun sude arsak dohot sahid sian pamatang nang todimu, inang Siti Asmin Simanu Kalid Sitboru Sitompul, amang Bagintan, situa Bagintan butar-butar, amang Fred Hutagalung, Hanna boru tobing lindung silitonga, Nyonya Sondang Hutahayan boru pangaribuan, Purnama siahan boru Simanjuntak, Frida panggabean boru Sitompul, Posmar rohamuna, rasi rasa sadarion dangdung tadi konon nahamu, alani gong tiup magomos, tuhatai saedokma, di sondoau Tuhan sesa dosa kuna gudangi jala paneang pakilalaku hodo Tuhan na gumonggom kami inang nainggolan boru simbolon nyanya nilam tobing boru batu bara yang simarangkir boru lumban tobing desi siohambing boru lumban raja inang Marlinang Hutagalung amang Anwar lubis tuhatai namang gonggop hamu sotung marsahid pakiribon nang partudio muna porsea mahamu holong do Tuhan idiho amin di batamanami moliate ma di pasak nami tuho nunga di pakulingi ho hami marhiti hete hatami jala diajar hot Tuhami asa toktong di baksa turuk ni roha songon si Johanesi jalana ikon marhamu bau kami asahu perlaku kami dengan nami do diri nami holanido mangiahi hasadan holanido mangiahi lasni roha danga dong haulion molo so mardongako atong dongani hami Tuhan patau huriamon pasauton ulaon na ucanako kami sadarion 5 tahun di bagasan saroha sapikiran pargugi ruas nuriam dot parhala domo pasu hami Tuhan mangido nang naposomon tu ado pamunabadi dia kayana kon nami nasai pai mai mahon di si rokkap ni tondina rokkap magudang rokkap nagabi Tuhan tongos mai asala sohana tumi ibu ma anak dot boru nami nah soda putan rokap dope di paturuoko di pasadauko si rokap ni todina nang akayana kon nami akadongan nami nasai jauh-jauh tuho si hol rohana sida asa marhagabion gabi di anak gabi di buru ali Tuhan hodo padam nabuluni jala hola kodo natukpa berdokon si ubion nama hiangi pamatang nama hiangi Tuhan tumi ibu matopot nasida mangelek kami tuho ali Tuhan tongos ma na hagabioni di dongan nami asa tumi ibu nasida di bagasan tikina lehet mangopa-opa mangopa anak mangopa buru mangopa pasu-pasu nasian to asima roham Tuhan dia kana marsahid toktong ma hona mangaleon hahisaran di tonga-tonga nasida anak kon nami natongon marseajar marsikola di julu nami manang naholang sian kami dongani nasida Tuhan padao mara sian tonga-tonga nasida songoni na uso-uso dior-dior dia ka ulaun bahed dalan ningulu ali Tuhan tukdo tanganmu mangaleon pasu-pasui asima roham patongon ma aek si inumon ari
dalan sidalanon ari natiur tumibu manasida dapotan karejo dapotan ulaon bahen bohal di ngulu nasida. Ali Jesus Tuhan nami ragam dona na yang pasaton nami tuho aleha porsion nami mandok. Narikot di ngulu nami nang dihuriam radidu dia do pamuna badie. Atong pasahat Tuhami pasu-pasum kompar tu lomoni roham. Sesa dosa nami nagudang yali Tuhan saya saut lomoni roham. Amin. Marin di maita laos tapapung mapiliata. Toma diriku oleh Tuhan, Bapa tarhon hina ulimi Tuhan, suruh maton dimi saur turohaki, lau Bapa tarholong mutu dongaki. Sai patau diriku oleh Tuhan, Bapa tarhon hina ulimi Tuhan, suruh maton dimi saur turohaki, patari parhon biasa mutu hongaki. Toma diriku oleh Tuhan, Bapa tarhon hina ulimi Tuhan, suruh maton dimi saur turohaki, lau patandahon dirim tudongaki. Saat ma pilihan nata papungon tu adupan ni di bata martangiang mahita. Ali di bata manami na di banua gicang hodo haruruan ni salut silen-len na dinggan dot naso libasa na mawiludus. Upasat hami masien na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hukus di julung. Pasu-pasu mai jalara moti asa huparasia kami pilihanon. Patimbulon nara jon muri tonga-tonga ni huriam dot di porti bion. Buhai maruhanami marhiti-hiti toddim. Asalam mutada hami godang ni sileon-leon mi di hami. Asalam nirgira mi mandok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sadot gogoki redi salihut hartaku, pasahat itu asa satu kudo. Ali yang mana mena di bangun kijang saya kita bagi amal baru. Saya saya saut malam meniroham di bawah tungau somana di bawah kijang. Leon mantu habisa dari Tuhan Tuhan siapa? Sesa mansa nami songan pada sanami di dosa di doa nama dosa Tuhan. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago. Unang hami to gion tu pangunjunan. Alu ama hami sian pangago
Ai ho dona puna harajan dohot agugun rodi hasangapun saleleng nileleng na amin. Di pasu-pasu jalan di rambut Tuhan di Batama. Disodakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana minalo. Hidup pakon Tuhan di Batama buhina tuho. Jala di pasar hon madamina tuton di munabi. Amin, amin, amin. Terima doamu. Dito di Hurion manang na di dia pe hamu na terhubung dot kami marhite-hite live streaming kami para halado rap dot pelayan partohonan dot naso partohonan pasahaton tutunga-tunga nas kita sudi selamat mengikuti dan melaksanakan program tahun kesehatian Tuhan Tamar Gubuyuk kita. Selamat hari Minggu Horasma di kita sudina mulak mamu di bagasan damai.